Rang-rang jamita minggu nasomal na palimahon tahun de. Pajahaw parjolo sian buku ni si Job bidu pitu ayat sada sahak tu opat ayat onom sahak tu pitu. Pajahaw paduahon surat parjolo apostel Paulus tu Huria Korin bidu sia ayat 16 sahak tu 10 sia ayat 22 sahak tu 20 tolu. Barita nauli sian Markus bidu sada ayat 20 sia sahak tu 30 sia. Ahado ipolana pajahaw parjolo patariason songo dia do si Job sahala jolma namar hapor seaut tumpe masa gudang paru kilon na niado panda totondo marlas ni roha si Job di bagasan pilu ni parngoluanna nangpe mangadopi gok paru kilon dakya ibana say marsak manang say marungutungut tu debata ay di bahini bana do paru kiloni gabe sada dalan jala sada pakirimon laho makilalahon hadirion ni debata di bahini bana do paru kilani gabe dalan mamuji jala pasangapod debata porsea do si Job nalaho salpu do sude paru kiloni alani i tung soheado ibana marsak manang maheu parsahitonna tongdo dibuaton gabe sada hagugoon maradopon partudionna ay gabe lam dipajono ibana do tu debata marhite aka paru kiloni tumasay dilalahon si Jokdo na adong debata di bagasan nguluna alani tung surape godang aka abad-abad paru kilon doho silang nama say borat dang nagabe mangarutta ibana tu debata jalat ditiki lamposape parsahiton ni si Job di pasaha ibana do saluhuna parngoluanna tu debata. Apostel Paulus marhite pajahaon paduahon manosoi hala Korin taringot aka pakobasion manghutun apostel Paulus tumasay rekodo pakobasion naso mangasakon aka harikotan ni diri rekodo patuduhon haporsiaon doho pos ni roha tu debata di bagasan na pararaton harajaonna aina naing rodo siad debata balosna molorade jolmai pararaton hatane Tuhan ai ukarga do napatuduhon haporseaon sian aka angan-angan portibi ulaon napararaton hatani Tuhan dang boy bahenon gabe dalan laho pati boho diri alai ikop baheno do dalan laho madok mauleate tu debata pararaton hatani Tuhan ima gabe halo jaun namarlas ni roha jala halalas ni rohai dan terpatudos dohot aka arta portibi barita nauli sadarion patariason songo dia do Jesus pamalupon namar sahid ima simatua boru ni si Simon dohot sahid ni aka jolma natorop dipatuduhod do di barita nauli songo dia aka jolma naung dipamalumi parsi dohot pararaton holong ni debata rap doho Jesus si Johannes doho si Yakobus
pabuah ko tu Jesus na marsahit si matua boru ni si Simon. Boru-boru naung di pamalum Jesus pitor hehe jala parsi dohok mengurupi Jesus dohot akasisian ni Jesus para raton harajau ni debata. Simon Petrus dohot akadonganna parsi dohok pabuahon aha namasa dia kana torop na marunggu mengalului Jesus. Sada ipola na boy si pabagason marhite akapajahao sadarion ima hehe sian hagaleon laho para raton hatane Tuhan. Debata totongdo pajonoko dirina tuhita jolma. Rodo debata pajonoko dirina tuhita jolma laho pamalupon akasahit jala padirgakon partodiota. Tung surape adong parsorion di portibion ikut dibai jolma do sadadalan laho manada debata alani tung rikok situtudo di patarayaho jolma ha porsiauna tu debata rodo debata tu portibion marhite anakna Yesus Kristus laho pasahaton halalas ni roha marhite na pausaton akaparsahiton huhu mabain marlas ni roha jolma marhite hite aka pangurupion ni debata tung takas situtudo ro debata patuduhod dirina tuaka na marsitaonon takas doi songon nanin halakon ni si Job haroro ni debata tu si Job mabain si Job gabe marha persiaun jala mabaid diri ni si Job gabe si tidangi haluaun na marharoan sia debata di pauba debata do apostol Paulus sian hajahaton gabe sah jolma na pararaton hatani debata sah do apostol Paulus nama dok marjea maau molodang pararaton barita nauli si matua boru ni si Simon musat sian persahiton jala hehe gawe parsidoho mengurupi Yesus di pakobasionna nama rudut rodo debata tu hadiriota ganuk marsada-sada dopak kita do totong debata totong do madopak ko kita aka jolma nagale jolma na mardosa jolma na so marhagogon ay totong do di pamalum debata kita sian aka parsahiton sian pardosaon jala sian gok aka hagaleota tahilalaho do naung malum hita sian parsahiton tajako do ngolu nai baru jala parsidoho do hita bongot tu hati uron suku-suku tu hita boha parsidoho do hita para raton haulion ni debata di bagasan parnguluatta si ganupari tapasarma barita las ni rohai tu humaliangta ulauta ima iko parsidohot para raton hatani debata ikut do hita pasahaton baritani Tuhan nama bualas ni roha di bagasanon di hari kotodo adong pangatusion nasi tong maradop po debata sadiri molo songoni betul-betul mahita na parsidohot di bagasan na paherbakon haulion nasia debata Tuhan ma nama masuk-masuk. Amin.